Seyrkerdoxê ma yê delalî, ma programê xo yo ewrên, bernamê xo yo ewrên, suka Diyarbakır Çermug ra keme ra, ewro ameyme qeza Çermug. Se keme ewro sima rê reyna onca rindîye, weşîye wazen. Înşallah sima rindîye, weşîye der ê. Eke ma pers kenê, ma kî zaf zaf rindîme. Ewro Çermug de çi vîneme, kam de qesey keme, şome kot, sima kî eve çimanê xo vînenê. Ma se bikerîme, mevinderîme, linge rew şêrîme. De hayde. Wile mi aspirînê xo kî gureto, Çermug de ca be ca ez geyreno, hala linge ma, ma beno kotî, wile ap na uca nişto ro, ha ha, adir kî kerdo ci, îta nika germ o wile. Apo, ez xeylê qefelîyo ha. Ya, ya. Oy, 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 oy. Bîya gird xo vîra kena. Bîya gird xo vîra kena. Ez bîya gird xo vîra kena. Tamam, se kena, dînc a? Weş ya, canê tu ya, Allah to ra razî bo. Zazay Tunceli eyna o. Aynî yo, ferq nêkeno. Ferq kerwa çimanî kinara o. Zonê ma, zonê ma jew o. Jew o. Ha, qe ferq nêkeno. Ferqê fekî mîyon de esto ama o zî îdare beno. Îdare beno. Se ke. Hal bigro bas o. Hal keyf weş o. Şikir, ravereno, îdare keno. Heyat dewam keno. Wile heyat derbaz beno şono, îdare keno. Heta rojê tamam bo. Rojê ma, rojê ma tamam merenê. Îşte he, însan yeno hard û asmen, însan yeno dîna. Amrê xo endî qedeneno şono heqîye. Heq îşte. Emanetê Allahî bo. Xeyr ama wa. Çimanê mi ser, Heq to ra razî bo. Nika ez to nas bikerî, ti kam a? Ez Diyarbakır Çermug ra wa. Dewa mi Bîr o. Yaşar, namê mi Hacı Yaşar o. Soyadê mi Taşkıran o. Çar lajê min ê, çar keyney min ê. 42 serrî dukan de na, esnaf a. Wa. Emeklî bîya. Çi îş kena? Giyim îşî yo. Giyim, çina roşena? Çina roşena, çina roşena. Çina hermetî rosena, çina damana? Çina, heme çî roşena, giyim îşî yo, çina roşena. Varga ma karşı wa, o yönde îdare kena yanî. Heyat devam kena. Emser karê şima se derbaz bî? Karê sima çiturî yo? Karê ma, hedî ma, kar zirarê xo îdare keno, nêvezeno. Goş pa meku. Gittikçe ax par vam, ax may vam par. Gittikçe may vera rey nêşim yanî. To kî nas bikerî birawo delalî? Nameyê mi Cemal o, ez jî Diyarbakır Çermug ra wa. Ma dewijî jovînî, embiryanê jovînî me. Dukanê mi jî karşı de, ez o nalbur kena. Ti zî girwê nalbur kena? Nalbur kema yo. Çand serrî yo? Na serra ma çehar ya. Ma newe başla ka, ver de co ma qalıpçîn kerdî, înşaat mişatan xeftîyayê. Çira ti qerarê xo virna, uca ra ame nalburên kena? Yew, vajim înşaat joz dönem de tepîya tenya nêbeno, îşçî çinî yê. Newe en büyük sorunê memleketê ma işsizliğe ya. Vanê kar çinî yo ama vajî bê bixeftî jî na dolim vanê kanê no kar giran o, înşaat îşî giran jo kar o. Milet çinê bî se înşaat tenya nêvirazîyeno. Ma jî qancoy terk kerdi. Başlayê gure esnafê kerdi. To rê xeyrlî bo, se vajî birayê mi. Mîyonê şima çiturî yo? Şima jûvîn şinasnenê? Ez jûvîn ma şinasnem. Mabênê ma weş o. 42 serrî dukan de na. 42 serrî yo. Îmranê ma, ma xo rê îdare kenê. Allah rê şükür. Yanî çok şükür. Îdare beno. Apo Yaşar, mi pîyazû xo rê girwet herîna, vanê ke no pîyaz aspirînê Zazaûn o, ti se vana? Eyna wina dorgî aspirîn o, Zazayan o. Çira hên vanê? Tûn o ya. Tûn o, aspirîn o. Aspirîn o, to nêwerdo. Rind o ya, afiyet o. Vanê antîbîyotîk o, Zazakî xo rê kerde aspirîn. E, ma xo rê kerd aspirîn ya, îdare. Nika jî pîya merdo. Nîyade ke cêvê çaketê dey de jew pîyaz esto. Allah Allah, vato ke acayîp ya, no pîya aspirînê xo zî cêb de bîyo, no çira merdo? O zî qawî cêb de, o zî qawî merdo. Karê xo cêb, xo ser o çarna o. Wa mi de hedre bo. Wa buluşmuş bo. Kona teng wena. Ha, wille nawtar o. Apo Tahsin. Hoş geldin. Ya se kena, rahat a. Weşîya canê tu ya, ala bê tîya, bê tîya. Demir nêveşeno tîya ha? Demir veşeno uca. Ha, nêveşeno ha. Wille Çermug de ez geyrenê, mi rê vake ke Apo Tahsin esto uca. Ha. Asin kuno, asino germin kuno. To nas bikerî, ti kam a? Ez demirçî Tahsin. Ha. Enê meslekî ra hes kena. No meslekî êdî him pêrdê min o, him Hecdetî Dawudî yo. Ya, seviyorum deli gibi bu mesleği. Çok seviyorum. Tirkî xeber mede, dimilî, dimilî, dimilî. Tamam, dimilî xeber dana da, tirkî mi xo vîra kerd. Mi xebere gurete vake ke Apo Tahsin şono veyva de kay keno. Dorxî yo. Kamî vato dorxî yo, vato yo. O dorxî vato. Nika 75 serre o tîya zomp dana piro. Mecbur piro nêdîse, yanî veyşa manena. Aylixa mi 10 qatî ya. 10 qatî. 10 qatî çi? 10 qatî para yê. Yanî 10 milyar ya bo. 10 qatî a roj mesela kêneker ba, ma kızım git, ma şo kena, mi ceyran, doğal gaz parası, şu doğal gaz parası da ba, ma parayı qedîya, 3 milyarî deyn mi parayı qedîyay. Tîya çakuç piro nêdî veyşan a. Tabii canım, tabii. Hay maşallah, wille ti raşt va. Na gencîya xo. Vinde, vinde, Tirkîye vana hala vinde. Nika tayê qusurê ma de nîyamede, tayê gosê xo giran heşîne pê. Coka ez pet qesey ken, qusur mewne. Nika Apo Tahsin. Yavaş, yavaşak var, yavaş qesey bike. Tamam. Goşim giran. Ha. Çira nîya genc menda? Yani ez genc menda. Ya. Seviyorum ben onu, ondan genç kalmışım. Demiri döge bene tenket gibi yaparım. Dimilî. Zaten ka, ya. Dimilî, dimilî, dimilî. Tirkî qesey meke. Ya tamam, ma qet fina mi xo vîra kara. Demirî kona kena zaten. Çermug'un dağları kar mıdır? Benim gibi usta var mıdır? Var mıdır? Yok. Ha. Ya wile mi ti zaf, namê to şîyo her ca. Ti karê xo, îşê xo zaf rind kena. Ez aye zanon. Ha. İşê mi temiz o. Tabii. Mesleğimi ben seviyorum, temiz meslek yapıyorum. Ti veyva de kay kena, kay kena. Kay ya, senî da kay. Mendîla to çin a, pêskira to çin a, kay bikerîme, mendîla xo veza. Vay, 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 vay. De hayde. De vaje, kay bikerîme. Senî ma kay. Hay gidî, hay gidî, hay vay gidî, meyro ki, şîrine şemamo ki, şîrine şemamo ki. Beşna te zira be, mîna şivla to ki, beşna te zira be, mîna şivla to ki. Hay gidî, hay gidî, hay vay gidî, meyro ki. Hay gidî, hay gidî, hay vay gidî, meyro ki. Diyarbekir zaf weş o, Çermik zî zaf weş o. Çermik derîme, gerîyayîs devam keno. Ma xevere gurete ke îta jû pîya esto, pala ostora derzeno. Wazeme ke şêrime lewe dey. Îta jûkeko ey ra qeyîr no kar kes nêkeno. Hecî, bira Hecî, some lewê dey, ey de qesey keme, mi dima bêre. Dî belê lecîyay, me bî xo ber bîye, ma wa gûn rinda mebi. Na berîye ye, mala melî çenga. Demê to, roja to xêr bo. Hecî Îbrahîm, kirşî naw îta esto, ez fina roşê. Roş, çimanê mi ser, roşê, roşê wayê. Roşê. Sare û çimê to weş bo. Roşê. Hecî Îbrahîm bira. Ha bira. Çitur ya, rind a? Elhamdülillah, çok şükür Allah'a rê. Hezar bar şükür. Çok şükür. Ehna şiro bol rind o. Ganê ma weş o, sihetê ma o ca de. Dimay xo yavaş yavaş xeftîyeno, sebrê ma o yeno. Şükür. Çok şükür, çok şükür, vay. Çok. Sebrê xo, sebrê xo. Sebrê xo nêya ana. Ebe nêya ana. Ebe nêya, sebrê xo meslekê xo ana. Sera şirî. Yanî. Nê serana tepîya sera şirî. Ya da şirî camî ya da bêrî lajê xo ya ti roşî. Ey, enîsê xo rê xeftîyena. Winî nîyo? Ya, raşt vana. Wile ti zaf raşt va. Bira Hecî Îbrahîm, ez wazen to nas bikerî, bişinasnî. Xo ser o qesey bike, ti kam a? Çiman ser. Ez yerlîyê tîya ya. Kaliktê ma ra, yanî bakaldê ma ra, pêrdê ma rê mendo, pêrdê ma ra jî ma rê mendo. No hunar. No meslek. To zana wayê. Ha. 57 serrî yo ez, yanî 12 serre bîyan ke ez nê karî kena, 12 serre. Nika 71 ma vajê. 70 ravêrdan, to zana. Yanî 56, 57 serrî yo ez nê karî kena. Hewt teney lajê mi estê, jew jî nê karî nêkeno. Çira? Nêkenê. Her kes şîyo cayê. Her kes o cayê. Jew tenya o mi tîya de. Mesela vajîme, bira Hecî Îbrahîm, Allay cano weş, gano weş bido to, amro xêr, amro weş bido to. Feqet nika to ra tepîya, to ra pey no hunar, no zanaat kam keno? La çinî yo. Qedîya. Memleketê ma de qedîya. Son ez a, tek ez a. Tîya de çinî yo. Nika terk bikirî se no çinayê mi, no malzeme mi êdî ya bidê şarî ya êdî çekirî kuçe êdî berê ya keye de vajê eserê pêrdê ma o. Pêyê ma no sanat kerdo, no hacetê pêrdê ma o, eserê pêrdê ma wa tîya keye de bo. Başka qedîya. Tîya ra. Ha. Kamcî het ra? Ha. Ti cayê ci mi rê bimusî, tamam, vinde. Nêbeno, nêbeno. Nêbeno. Ti weş be, war be. Ez xatirê xo to ra wazeno. Sare û çimê to weş bo. Xatirê to, xatirê to. Bejna fitoz başlı bakım, van cahîlan ji xewe rakim, van xortîkan ji xewe şakim. Devo devo bî beyeye ez de dakim. Bejna fitoz başlı bakım, van cahîlan ji xewe rakim, van xortîkan ji xewe şakim. Wile na boa de rindeke mi onte ate ardî îta. Ti esta îta furuna non pojîna, e Çîdemî kî vêsana. Se bikero, hem nona xo boro, hemî kî hostay de qesey bikero. Wile ez a ama lê hostay, bereketlî vo, demê sima ve xêr vo. Allah razî bo, şima xeyr amey, selametîya boka, durumê şima senîn o? Şikir, ravereno, îdare keno. Wile geste ra merdo, ez zaf bîyo vêşan, amo tîya. E, ti tamam ame ca de ci. Nanê Çermugî bur bena mirda. Aha, nanê Çermug rind o, wile tamê ci zî zaf weş o, ez zanen. E, tamê ci bol weş o, yanî şima burê xo ra memnun manenê. Ez Diyarbakır yöresi genelîn xo ra nanê ma weş o, ma meşhur ê yanî. Raşt vana, wile raşt vana. Hostayê jê sima qe dîna de cayê de çin o. Aynî winî yo wila. Ma yanî 20 serr o no karî kem, yanî kes şikayet ci nêbîyo yanî. Teber amey, yanî nanê ma bol memnun o yanî. Kes yanî hes keno ci ra, qayîl o jû buro, jûna daha buro. Reklam vajîme, reklam keno. To nas bikerî, ti kam a? Ez nameyê mi Seyfullah o, ez o 18 serrî normal no meslekî kena. Yanî embaz ma, ma ra daha rew başla kerdo. 20, 25 serrî yo. Yanî ma sürdürmüş kem yanî, zor sıkıntı çin yo. Tu hostayê fırın ya, pozena ez vajî. Ez mesela pişirici, ez pojena, o tırnakçı yo. Îşte xamurkarê ma esto. Xamurkar kî esto. He, xamurkarê ma jî esto yanî. Maşallah. He. Yanî heta no mahal yanî ma no meslek sürdürmüş, ama bu ma de daha da sürdürmüş kem yanî. Înşallah, înşallah. Fina beno uca. bereketli vo. Sağ ol, Allah razî bo. Ti xeyr ama wa. Wertê xêr de be, xêr bivîne. To jî nas bikerî, ti kam a? Nameyê mi Reşîd o. Ez 25 serrî yo ino meslekî kena. Maşallah. Sağ ol. Îşte no hesab ma sürdürmüş kem yanî. 25 serrî yo îşte ma nê karî mîyan de. Baş beke, no kar, no îş, ti kam ra, ça ra musa? Ez mi ilkokul mi qedîna. İlkokul bazı mi başla mi ke sifte nan rotê. 5-6 mengî mi nan rot. Ondan sonra mi mîlla lite. Mîlla, ondan sonra ama bîya dırnakçı îşte. Wa, mîrkî lalite. Ha, mi pey dest verî, tabî makîna çinê vî. Ma pey dest lalite. Îşte ne ka makîna vica da, makîna bey a lalena îşte. Îşte badê 30 serrî mi mîl lalit. Badê hîrina serra îşte 20 serrina ez dırnakçîn kena. Maşallah. Ez nana kena îşte. Mesela vajîme ke çand. Nanê ma îşte dırnaqlî esto. Lawaş ma vecame. Boy nanê dırnaqlî ma îyê îşte. Ma vecame. No karî, no hesab îşte 25 serrî, 25. No dırnaqlî yo. No qalin normal, normal nanê ma yo. Boy no jî îşte dırnaqlî nanê ma yo. No dırnaqlî nano îşte. Mi no hesab vecame. Muşterî senî wazeno se, ma yo hesab muşterîye rê hîzmet kem yanî. No hesab ma dewam kem. Mesela vajîme, teyna no firin de şima nan pozenê an zî zewina çî pozenê? Ma nan pojem, lahmacunî virazem, tawa îşte yan tawaya ma pojeme. Ya. No hesab, ha. Tawa îşte normal tawa millet ana, muşterî ma anê, îşte ma îş pojem ci rê. No hesab ma îşte dewam kem yanî. Mesela vajîme, sima rê vake ke ma rê lahmacun hedra kerê. O siro malzeme xo yî bi xo anê an zî sima hazir kenê? Kere malzemeyê xo anê, ma sadece tiya pişirmê de ma virazem yanî. No hesab îşte milletê ma hîzmet kem yanî. No mîrê xo sima çitur lalenê? No mîr normalde 1 saet pey ma laleme, pey qazanê ma laleme. Ondan sonra mayeyê ci dam, maye û sola, başka tava mîyan çinî yo. Ondan sonra dinlenmiş beno. Nîm saet falan dinlenmiş beno. Ondan sonra yeno ma îşte ona atiya akeme. No hesab ma virazem yanî. Gule, şêrkerdoxê ma yê delalî, ma na dem de kî Çermug de onca gerîyayîş serîme, ameyîme, kot derîme, îta hermetî ame pêser, ame têlewe, jew kooperatîf xo rê kerde ra. Çi rind, çi delalî, zaf şî weşê ma, ma vake ke hala şêrîme uza, hermet uja se kenê. Wile sovin virazenê, turşî virazenê, îsotê Çermug zaf meşhur o. Şima zanê, hemû dîna zaneno. Zewina çi kenê? Nîya o lara çi virastê, balîşna virastê, çi esto, çi çin o. Wile ez kî jê sima meraq keno. Ez nika mîkrofonê xo ken derg, hala hermet mi rê se vanê. Demê şima xêr bo. Zazaca bî. Aha! Zazaca nêzana. Canê to wese vo. Ben sizinle çok kısa kooperatifin kuruluş aşaması, buradaki faaliyetlere ilişkin kısa bir şey almak istiyorum. Sizi tanıyarak ama önce. Buket Dinçkuyucu, kooperatif başkanıyım. Bir yıldır aktifim kooperatifte. Kooperatifimiz 2020 yılında kuruldu. Buket Xanime se va, vake ke ma 2020 de îta ma kerdo ra, hîrê serrî yo îta akerdî yo, feqet pandemî nêweşîye ra pey ma bese nêkerd ke girwê xo, karê xo bikerîme, serê o ke ma no kar keme, ma virende ebe xo nî sabuna ma rîyê xo kî şut, porê xo kî şut. Ma rê zaf rind ame. Vanê, cayê însan hurîno, an zî egzama beno, porê xo rişîno. Her çî rê zaf rind o. Ma vake ke se bikerîme, dormê xo rê kî vila kerîme. Dormê xo rê kî vila kerde, îşte vajîme a gureta, a gureta, awa bîne gureta, her kes tey memnun mendo. Zaf bîyê sa, o ra dima kî vate ke nê îş Îşê ma o, no kar karê ma o, ma se bikerîme, no kar ave berîme. Peyser nêmano. Coka kooperatîf kerdê ya, rindek, delalî, hermetê rindek, cinîyê rindekî amê peyser, wile Heq toavê emegê sima nêkero. Allay şerefê sima var kero. Amîn. Nika ez xo çarnen na het. Waya mina rindeke, demê to zî xeyr bo. Xeyr ame, silamet, şima jî xeyr ame. Ti xeyr mendîme, çimanê mi ser, ti kam a, çitur ya? Nameyê mi Ayşenur. Ez o jî 5 serrî yo ez o yena nê kursî. Bol jî memnun a. Xoca da xo ra, embazan de xo ra. Yanî ma yem tîya zamanê xo geçirmiş kem. Bol jî faydelî yo ma rê. Zamanê ma jî boş nêşino. Ma xo rê faydelî îş kem. Çok şükür yanî. Cayê ma jî bol weş o. Ma xocayan de xo ra jî razî yê. Allah her kesî ra razî bo. Allah şima sar kero. Îta mi va ke turşî virazenê. Îsotê Çermugî zaf meşhur o. Na se virajîna, şima çitur qerar dê ci, aye mi rê vaze. Tîya zaten Çermug de ma bol meşhur o no Çermug bîberî. Tûneya ci ne kesî tewnena, mîdey kesî asla nêtewnena. Kam tever ra yeno îlla kî xo di beno yanî. Bol meşhur o jî. Tîya ra jî heta milet roşena jî. Yanî tever ra kam bêro mutlaqa nê Çermug bîberî ma geno xo di beno yanî. Tîya turşûyê ci jî virazem zaten ma. Yanî sotê ci jî tîya di yerleş, yanî ma tîya ronem tûneya ci çin ya. Ti cayêna di ron tûn beno. Yanî no hususî erdandê Çermug de ma ra wo yanî. Ama raştî kî jew mi rê qesey kerd, vake ke ma îşte toximê ci berdo, zê tay nêbîyo. Nêbeno. Çunkî uca, yanî kam rono tûn beno, genelde tûn vijîyeno. Yanî o hususî tîyay ra wo demek kî. Ca de xo di, yanî ca de xo di beno, ca de xo jî weş o yanî. Ma bol weşî milet değerlendirmiş kena, roşena jî, dewara jî anê roşenê. Tîya jî mesela turşuya ci jî virazeme. Baya milet gena yanî, memnun a jî. Wile, sima zaf zanatû de rind kerdo. Nê pêçînay? Sepeta jî virazenê. Yanî nê sepeta jî îşte layana virazenê. Embazî baya yanî beceriklî yê, xocayê ma sağ olsun misnenê. Nê jî no şekil virazenê, yastixî jî virazenê. Nê yastixa jî îşte derzîna nîna esta zaten. Nîna nanê qanevîçey ser. O şekil virazenê. Yanî wina îşte cêr jî dar ra çîmî virazenê. Dara? Ma qayîl ê şima uca jî bivînê, uca jî tanıtmış kerê. Wile, Çiğdem ama tîya çitur nêşona uca nêvînena? Wile, ez şon uca zî vîneno. Ti zî weş be, war be waya mi. Ez zaf bîyo, keyfweş bîyo. Hermet tima nîya xo îdare xo pê bîyarê. Tima hermet bêrê têlewe, vajîme, hermet xo îfade bikerê. Coka Allah şima ra zî razî bo. Onca gerîyayîs derîme, na dem de ameyîme kot. Onca Çermug derîme, Diyarbakır Çermug derîme, ameyîme merkeza ADEMî. Bi tirkî vajîno ke Aile Destek Merkezi. No merkez hetê qaymeqamlix ra beno ra, îta seweta hermetû kenê ra, î hermet zî yenê pêser. Her ca de, her gujo sinifê de çîyê virazenê, nika na dem de ameyîme, cao ke darû ra çî virazenê, hala meraq keme çi virazenê, se kenê, yîne de qesey keme, se bikerîme şêrîme. Nika abla ma nawa îta ra. Bereketli bo, to rê qewete bo. Allah razî bo, şima xêr ameyî. Xêr bivêne, mîyonê xêr de be, çitur ya, rind a? Allah razî bo, şima zî rind ê. Şikir, ravereno, îdare keno, wile ma şima dîme, keyfê mi zaf hurên der o. Şima zî bi weş, şima ameyî Çermug, serî çima ser. Ser û çimê to weş bo, ez to nas bikerî, ti kam a? Ez Semîye. Îşte Çermug ma amey halk eğitiminca, kaymakamlık enca akerdo. Îşte ma yanî înca stres erzenî. Keyfê ma rind o yanî. Wile, wile, Allay ardo hurê ke çêfê sima hurên der o. Qaymeqam rê zî ma zaf zaf teşekkürê xo keme. Weş bo, war bo, seweta hermeto cao nîyanen kerdo ya, akerdo. Allah tira razî bo, weş bîyo. Yanî xocayê ma zî tabî ma de weş yanî ilgilenmiş beno. Ma çi, çi virazenê sima? Wele ona ahşap ra. İşte ayna beno, süs eşyası beno. Yani. Wile, no zaf karo de, gure de rind o. Semen hermeto, wile ez zaf, zaf sono weşê mi, şima rê qewete bo. Allah razı bo. Heq şima sitar kero. Aynı, Allah razı bo. Zaf ma memnun bî şima ameyî. Gerçekten ma weş, şima rê razı bo. Ez êndî şima ra xatirê xo wazen, rind boyne xo, xatirê to. Allah razı bo. Xatirê sima. Suka Diyarbekir, Çermug, Çîdem û mîkrofon. Nika na dem de ameyîme hetê Çermug de, sima kî peyê mi de vînenê ke ju dewe esta uza. A dewe dewa Çolan a. Bi tirkî namê xo kî Eskîbağ o. 10 serr ra ver ez amo îta, mi îta onca programê xo viraşt, çekîmê xo kerd. Zaf bêrîya îtayî kerdbî, şikir ez onca ama, şona uca dîyarê dîne. Ala kam mendo, kam şîyo, kam bîyo pîl, kam amo dîna. Se bikerîme? Hadî şêrîme. Dewo dewo bibegeye ez de dakım. Bejna fitoz başlı bakım, van cahil acı. Suka Diyarbakır, hetê Çermug, dewa Çolan. Bi tirkî vajîno ke Eskîbağ. Wile ez naye sima ra vajî, çand serr ra ver ez onca ama vî tîya, mi program viraşt vî. Ez nika zaf keyfweş o, fina ez amo dewa Çolan derûne, dewa Eskîbağ derûne. Wile hadî şîme, înşallah ma, mi bêrîya tay kerdî, bêrîya xo vîyarnan. Mi dima bêrê. Ti xêr ama. Çima ser ama. Allah razı olsun. Tiya se ken, rehet a? Weşîya canê tu ya, Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo. Keyna tu ya? He, keyna mi ya. Keyna tu ya? Allah sitar kero. Allah razî bo. Namê ci çiçî yo? İkranur. İkranur. Evet. Allah amro xêr, amro weş bido ci. Amîn. Ti kam a, to kî nas bikerî birayê mi? Namê mi Recep o. Recep. Evet. Çi îş kena, se kena, çi hal der a? Allah razı olsun, sağ olasın. Çiftçilikle uğraşıyorum ben. Aynen. Zebîn? Çok iyi, bahçe işi falan. Buyur. Mesela vajîme, ti vake ke ma çiftçiliğe keme. Evet. Çi nanê de, çi çînenê, işte baxçe de çi karenê sima? Baxçe de ma vajîme zebze karame. Erdem yancî, xele, fıstık ağacı falan, yine uğraşmeme. Fıstık kî estê? Wa! Ma ewk de, hêga de? Senî? Yanî hêga de mesela erd mîyan de sima çi karenê? Erd mîyan xele. Xele. Fîte. Cewe. Yanî çî mumkin kar. Peki vajîme, sima îdarê xo pê çinay kenê? Yo, îdare işte çiftçilik o. Jewna mesela vajîme cayê de nêgurîna, nêxebetîna? Nê, nê. Çand qeçe estê? Çar teney. Allah to rê verdo, ci rê sitar bo. Sağ olasın. Waya mi kotî ya? Keye da? E, a keye de. Rind. Nika vajîme ewro bazar o, hermetî. Nika nê hermet çay nîya kerd? Remenê, qesey nêkenê? O görüşê înan o, Safacî. Ma vajîme saygı. Yani. Ama mi waştêne ke tabî ke îna de zî dewe de, mîyonê dewe de, mavênê dewe de qesey keme. Evet. No bazar vajîme, no çerçî tim û tim yeno? Çand roja ra finê yeno ma vajîm. Ha, rind. Çand hefte ra finê yeno. E, tamam. Ez weşîye to rê wazen. Heq to ra razî bo. Allah to sitar kero. Ez lew to ra nê. Oxirê xeyrî bo. Oxir bo şima rê. Se bikerîme? Dewe ser şêrîme. Nîradenin te dikelî ziyareta gaze avn temam bo. Ketbayîze ye, ye. Wile Çermug zaf weş o, Çolan dewa, Çolan dayîna weş o. Aha, waya ma uca non pozena, ez wazeno şêrî leyê daye, bereketli bo. Ti sandalye dana mi, Çîdeme uca roşo. Xeyr amaya. Bereketli bo wa. Allah razî bo, xeyr amaya. Wertê xeyr de ve, Allah to ra razî bo. Se kena, çitur ya? Holo, Allah to ra razî bo, holo. Şima se kenê? Şukir, îdare keno, ma zî hewlîme. Ti kam a, to nas bikerî? Ez nameyê ma Hawa ya. Çi zana îşte. Veyva tîya ya. Ez sûk ra yena. Ti sûkij a? E, ez sûkij a. Zama tîya dew. Kamcî dewe ra Hawa? Ez tîyayî Çolan. Nê, îta Çolan o, ti kamcî dewe ra ama? Dewa mi îşte sûk ra ama ya. Dewa mi çin ya. Ha, dewa to çin a. Dewa mi çin ya. Ma çi wext şima zewejîya, çand serrî yo îta ra? 18 serrî, 19 serrî beno. Maşallah, ti zaf genc a. Ez werdî zewjîya mi qay. Wî, Hawa, Hawa. Qeçî estê? Çar teney. Allah to rê verdo. Allah razî bo. Keynê laj? Hîrê laj, jû keyneka. Jû keyneka to esta. Şikir. Vanê ke. Lajê mi qay daha hewna daha konu 18 serre. Maşallah, maşallah. Lajê mi. Ma Hawa, qeçî wanenê? Ey, wanenê, şinê okul. Înşallah. E, ez jû keyneka mi werdêka nêşina, 2 serrî ya. Ama domanî, qeçî tima tim ez vanî ke biwane, şirê mekteb. Aynen, zê ma rezîlî mancê, bu may anca mi, wayê mancê, îşte çi zana, boka biwanê xo rê. Ya, ya, ya. Aqilê xo, îna rê dew weş nîya aslında. Îna rê dew weş nîya, va xo rê biwanê. Tabî zî biwanê. Rezîlî nanca, şima mancê. Ta nêzana, ta çî înan o. Yoksa de karê ma dewam kirê. Ya, ya. Ve vajê, ma vame ke îşte ma endî emrê xo nîya vîyarneme şome. Ama şima biwane, şima parçê non bijêrê xo dest. Ma ez o ci ra vana, ez vana xo rê biwanê, xo rê meslegê xo bigîrê xo dest, xo rê rehet bikirê. Ya. Na qehrên dew lazim nîyo. Ya, ya. Se, îna çax wanenê. Tabî. Allah'a çok şükür. Şükür. Ama tabî ki no wendiş nîyo ke, yanî însan tabî ki dewa xo zî, eslê xo kî, zondê xo kî, yanî xo vîra mekero. Nê, nê, tabî ki yanî ma wend bi çî se ma dewa xo kenê xo vîra. Tabî. Ama yeter ki wa îşte meslegê xo bigîro xo dest. Wa biwanê, çi zana. Ya. Da îna dest. Ma ra nîyo. Hawa? Tima tim ti non pozena, na non, nona tîr a ez vajî? E, nano tîr o. Ez powcena tim, ma nano tîr weme. Şima nano tîr wenê. Ama zimistan çetin a? Zimistan çetin o wila. Ega wina yaxir mevazo hema ma powceme. Qe nanê ma bivojî ma powcem xo rê. Waha. E, yeter ma vam hema wa çî bo. Yaxir bo ca çin yo. Cayê ma çin yo. Çira, şima cayê de xo biviraştêne xo rê? E, çi sara wexta banî viraştê cayê nanî nêviraşto. Ma guna, guna ayan bisa xo rê powceme. Ez biray rê ci rê van ke waya mi Hawa rê cayê non hazir ke. Virazî ci rê. E, ci ra vaj. Ci ra vaj. Hawa, çand roj de rey nan pozena? Ez mesela nanê bibo ez meng ra firê powcena. Ez tim powcena nana buzluk de xo ya. Ha. Meng ra firê xo rê powcena. Maşallah. Wile ti zaf rind kena. E. Qe bivojî mevojî, xo rê powcena, wina kinarek ser o nana ro. Qe yaxir bo dana de qaxuyî ci nêgena. Hawa, ez çîyêna mereq keno. Îta na het de ewk esto şima de tendûr? Nê, îşte nano tenûr çin o, tîya nano tenûr kes nêpowjeno, kes nêzano jî. Çira? Ey, çi zano, kesî vatin nan tîr powjenê yo. Yanî kesî nano tîr, tenûr nêpowto, nêzanê. Ama ti bi xo zonena? Ez xo zana, mi viraşto. Ez xo zana, îşte tîya tenûr çin yaw. Ey, tîya bibo kes ma rê geno, mesela Diyarbekir o, kes o nêşiro nîyano. Ya. Vano dûrî yo. Dûrî yo tabî canım. E, vano aw tîya ra nîna, uca ra tîya nîna. Hawa, zewna, mesela vajîme sima se yemek pozenê, non ra tepîya vajîme ti patîla pozena, nêpozena? Powjem, ey jî powjem, xo rê çoregî keme. E, xo rê boregî virazeme. Çewirî virazeme. Xo rê leganê çoregî lalena. Di rojî hîrê jî ey ara di wem, nanê tîrê mi damiş beno. Ha, çoreg ti ca lalena mîrê dey? E, mîreyê çorega lalena. Xo rê çoregî jî powjeme. Maşallah, maşallah, wile rind kena. Çoregî jî keme. Vajîme mîrê ney çitur lalena? Mîrê ney îşte vajîme awa ci dekena, sola ci dekena. La hevey pêt lalena. Winî vayo da xo viradena, nêpeyşeno. Ewk ci nêkena, maya ci nêkena? Nê, maya ci nêkena. Çima mi çoreg kesa maya dekena de. Nê rê maya nêdevîyeno de. Nê rê maya nêdevîyeno. vinde, no çi veng o? La ma xo rê kolîyê zimistanî birna ma. Ma bi xêr. Kolîyê ma qedîyayê. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Namê tu zonê ma nêzana. Namê tu çiçî yo? Cemre, Cemre, namê nay Cemre Îlay. Cemre. Ti şina mekteb Cemre? Okul nêşina? Yok. Çira? Hona werdî ya. Werdî ya. Tu werdî ya coka nêşina? Ha, hona werdî ya, hona hîra. No babayê tu yo? Babayê tu yo? E. Babayê xo ra hes kena? E, e. Ci ra bol hes kena? Bol. Bol hes kena. Allah to sitar kero keyna min. E, şuan xeyr amey. Xêrmend mi bira? Şuan daha verê 4-5 serra fina amey bê 10-15 serra înşallah. Ya îşte wile mi zaf berîya şima kerdbî. Wile mi va Çiğdem, bê Çolan nêbeno, ti şîya Çermug, çira nêşona Çolan? Ey, Allah to ra razî bo. Allah şima ra zî razî bo. Kolî ma winî taynî mendî bî, ma va xo rê hebê kolî bibirnim. Ma dîre bizî estê, ma vel da ci. Seke ma, ma winî uğraşme ma. Nika ti aldixîya zimistanî vînena. Çira ti payîz nêdîvî? Ma payîzî ardî, ma taynî ardî vî, winî hebê wişkî çed bî, mi va îna jî bivirnî. Îdare bikirê daha vera wesar ma eşim ha. Tabî canim. Sima vajîme nê kolîyê xo kot ra birê sima o an jî herînenê şima? Ma nê ê ma, ê ma birnem, ê çik bî wişkî birnenim. Anim zimistanî îşte xo rê nam ta. Xo pa kem germe. Doğalgaz çin ya, komir ma nêdanê. Ma jî xo rê nînana îdare kema. Wile doğalgazê sima esto mesela vajîme. Doğalgazê ma no yo. Bira, to nas bikerî, ti kam a? Ez, nameyê mi Evas Kaplan o. Ande mi ser. Ez, îşte ma vajim hîrê çar tenî öğrencîyê mi bî, mi day wendiş. Unîversîtelîye, jû da xo ez o nika tîya ra bivijî, atameyê ci nîno pedere, pederecîya, yanî psîkîyatrî wendo, pedere wendo. E, keyneka. Ez o nika berî çî, aya jî dîyar o, belkî yena de, ez o berî staj de tîya spor salonîya vîya o, ze qandê polîseyî eğitim danê. Ez o berî ewca. Ya, înşallah, înşallah. Rayê ci akerdî bena, şona karê xo ser çi rind. Ney jî metal ra dersa ci mendbî, giriş nêkerd, va me girmiş bi, îşte dîploma xo bigîro, par nêşa puanê yetersizî girotî. Oy, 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 oy. Esmer înşallah. Ti xêr ama? Xeyrî mîyan mi, durum senîn o, hol o? Weşîya canê tu ya, hewl o, ti se kena? Hol o, çok şükür îdare keno. To nas bikerî, ti kam a, yakışıklı yo. Ez Îdrîs, soy îsmê mi Kaplan o. Ma winî amey hem tatil hem sinavan bî, xoca est ey ternê bî, ez ama ma de. Kot wanena Îdrîs? Çepelet mi wendê. Nika kamcî çandîne der a? Şina çandîne mesela? 12, mi qeyna bîya mezun. Ha, ti bîya mezun. He, ez mezun. Şikir, şikir. Çi wazena mesela, vajime nay ra pey, wazena unîversîte de çi biwane? Nîyetim polîsîye esto de. Polîsîye esto. Allah qismet nasîb kiro. Înşallah, înşallah Allah vatena zerrê to keno, muradê to, to çim de nêmaneno. Înşallah, amîn. Înşallah çi ke wazena, kamcî meslek ke wazena, ti rae xo kena o meslegî ser Îdrîs. Înşallah, amîn. Bextê to akerdî bo. Sağ ol. Allah to ra razî bo. Şima razî razî bo. Rind ke wile, bira, ez zaf, zerrê mi bi zaf bî weş. Çira ti qeçê xo, domanê xo do wendîş. Allay emegê to heçe nêbero birayê mi. Înşallah, înşallah. Endî şima ra xatirê xo wazeno. Bimanê rindîye de birayê mi. To rê qewete bo. Allay. Allah şima razî bo. Xatirê to. Ardu husko kulpe mesku bomo. Huner çino qalqi resto bomo. Ardu husko kulpe mesku bomo. Huner çino qalqi resto bomo. No çi waxt. Ay maşallah. Allah bereketê xo kem nêkero bira. Sağ ol, teşekkür kena. Rahat a, xeyr ama. Xeyr mendî be. Keyfê şima weş o. Şikir, ravereno. Wile, ti mi çitur vînena, ez winî yo. Rind o, rind o. Ez rind o? Rind o. Asayîşê mi rind o? Ya şima persê ma kenê, Allah şima ra razî bo. Allah şima ra zî razî bo. Ez to nas bikerî, ti kam a? Nameyê Mehmed o, Çola ra. Çewle ra? Mehmed o. Mihemed. Evet. Çiman de mi ser, sarê mi ser, çand ser der a, se kena, nê Da, ewk mal yê tu yo, yê to nîyo? Wulay malekê ma, ma sevrê xo pa am îşte. Sevrê sima pa yeno? E. Se kena mesela, vajime, ti sod ra wurzena ra, jew roj de se kena? Ya îşte, ci rê yemê ci kem, kurnan de ci şanan piro wenê îşte, çar marî velg melg cena û dam ci îşte, sebrê ma pa yeno. Şima velg tabî kî payîz birnenê, nîyo? Ma payîz erde. Payîz se kerd sima mesela? Semen mal, semen dewar, payîz çi oldixîye dî sima? Ya pey, ma pey darîya velg cemen bar kem herî am tîya îşte, di kem de zî zimistanî dam dewar ya. Ewin îşte, mancey estê zere de. Ama dewar ya uğraşmıyorum. Zewbî zaten bê dewar tîya gelir çin yo. Ha, sade fıstık o, va mama yoksa gelir tîya çin yo. Pêro îta rê an zî vajime zimistan sonê tever, amnanî yenê? Ha, bazı bîrê keye estê, bazı şinê Çermûg, kewtî ki wesar yenê. Vindî, vindî, kamî ti veya kena. Maşallah, maşallah, ne jî mardimê ma, maşallah. No birayê min o. Ya ma qebul nêkena, ma tu dewam misafir qebul keme. Ya sima misafir qebul kenê, nika sima çayê qese meqe birnenê? Dey, tabanê beno, ma jî tayna qisey bikim, ma se beno yanî? Caro tu kî qese kerdene wazeno. Eyne, eyne, eyne. Ma ti xêr ama. Xeyr mîyan vê. Se kena, tîya rehet a? Weş a canê tu ya. Îdare keno, rehet o, ti se kena? Allah to razî bo, sağ olasın, teşekkür. Ti zî xêr ama. Xeyr mîyan vê. Tîya durumê to senî, hewl o? Wele durumê mi sima kî çitur vînenê winî yo. Ay, hewl o, hewl o. Ver de çend serr a ti ama, ti kewta ma vîrî. Çiğdem êndî bîya pîr. Ya nê, nê, maşallah, ona to xo ser a. Ez genc o. Genc a, ona dene dek 15 serrî. Ha, wele. Ti hona tuwanê qe 20 serrî ya la. Nika vanê ke, sima rê çîyê vajî. Vanê ke, meyman meymanu nêwazeno, vanîme, misafir misafir nêwazeno. Wayîrê çêyî zî qe keş nêwazeno. Na qese raşt a? Nê, zûr a. Zûr a? Nê, kes meyman wazeno, çi nêwazeno. Kes qayîl o tim dewam jî meyman bêro ya. Bol misafirperwer a. Dewam misafirî va bol rind a ya. Ez to nas bikerî, ti kam a? Nameyê mi Silêman o. Ez îtya Çola ra wa. No birayê min o. Nameyê birayê tu yo. Ha, Muhammed birayê tu yo. No jî dezayê ma o. To zî nas bikerî. Nameyê mi Kerîm o. Kerîm. Çiman de dezayê ma, o jî dezayê ma, pêro ma dezayê. Ha, ewlo ma pêro dezayê peyî me. Şima çi se kenê? Mesela vajime, bira Mehmet îta mal dewarê xo esto. Qaytê dîne keno. Şima se kenê dewe de? Ma îşte fistixêra mistixêra uğraş bem. Şi binê ci kem pake. Çaxê ca mi aşle dam piro îşte, rameme. Tene kareme. Firingî kareme. Zerzewat. Çiftçilik işi yo. Ha, çiftçilik işi yo. Çiftçilik işi. Ma jî eyna pêro winî. Ma xo rê îşte firing nam ro, xiyar nam ro, îsot nam ro. Heme çi nam ro îşte ma wina ey uğraş bem ma. Zewbî kar çin yo. Allah qewete bido şima zî, şima zî nîya ewk kerê. Yanî cano weş sima do ke şima zî karê xo de, îşê xo de bê. Allah to ra jî razî bo. Ama wile ti xatirê mi mesikne bira Silêman, saye ke vengê birayî weş o. Ha, no. Ha, ha, no, oyuncu, kay keno. Ey, ti min jû vaje. Ey, se vajî? Ti kelam vaje. Çiğdem'e kay bikero. De haydi. Ey, se vajî ya? De haydi. Na jû vaje. Tabii. Vaje, wa Çiğdem kay bikero, hadi. Xum xuma Silêmanî, xum xuma Silêmanî, cay bance ser de banî, cay bande ser de banî. Wa vindro helda şanî, wa vindro helda şanî, xum xuma Silêmanî, xum xuma Silêmanî. Cay bance ser de banî, cay bance ser de banî, wa vindro helda şanî. Wile ma hona hona suka Diyarbekir Çermug derîme, rind ke îta rîme, Adem merkezî de hona ca nêqedîye, ca be ca gêreme, îne zî ame verê çimanê sima. Na dolum na deqa ameyîme kamcî qurs, cayê destene û îta kinca derzene. Hala şêrîme, mîkrofonê xo derg kerîme, nê îta senê kinca derzene. Qewete bo to rê, waya mi. Allah razî bo. To nas bikerî, ti kam a, xêr mendîme. Ez, ma yem tiya terzî, dikiş naqiş esto. Heme çî esto. Allah razî bo, hoca ma bol rind a. Kaymakamlık jî yardim keno ma rê, yardimê ci esto. Müdürê me jî bol rind o, Gülcan Hanım. Öğretmenê me jî bol rind o. A ma rê fesilnena, ma derzem. To nas bikerî, ti kam a? Ez Çermug ra ya. Pîyê mi, maya mi înan Çunguş ra yê, dewandê Çunguş ra yê. Ez doğma büyüme tiya Çermug din a. Nameyê mi Hatice ya. Soyadım Güler'dir. Ti sar Güler o, sare û çimanê mi ser. Ti nika çi derzena? Wiştan derzem, kazaxî derzem, bicemey derzem, etek derzem, heme çî derzem. Hocayê ma fesilnena, ma ambaz olarak pêrko derzem. Ambazê ma jî bol rind ê, hocayê ma jî bol rind a, Allah razî bo yanî. Ma ci ra bol memnun ê. Îşte, bêrê îta hem biderze, hem bimuse, hem zî xo ra de. Şima weş be, ez sima rê rindîye wazeno, bimanê rindîye de, xatir be sima. Wile nîyadoxê ma yê delalî, ma hona hona ADEM merkezî derîme, bi tirkî vajîme Aile Destekleme Merkezi. Îta qaymeqamlix kerdo ya, seweta çinayî kerdo ra, seweta kam kerdo ra, seweta cînû, seweta hermetû kerdo ra, hermet yenê îta, jû çeşît nîyo tabî, çand babet qurs estê îta. Vajîme qursê xalîya esta, qursê dara ahşap uca esto, ma şîme ahşap qursu jî dî. Na dem de kî ameyîme qursê xalîya, wile, zaf cao de weş o, cao de rind o. Qeymeqam ra zî, Allah razî bo. Nika hermet ame tîya, xalî virazêne, ez wazen ke mîkrofonê xo derg kerî, yîne de kî qesey bikerîne, hala îta senê xalî virazêne, xalî senê virajîno. Maşallah, waya ma awa xalîyê xo birnena, vajîme destekî ci birnena. Ez û layanê vêşîya birnena. La, roja to, demê to xêr bo. Allah to ra razî bo, şima xeyr amê. Wertê xêr de bê, xêr bivîne waya mi. Çitur ya, rind a, çi hal der a? Hewl o, çok şükür, durumê şima seyno, şima jî rehet? Wile şikir, ravereno, îdare keno, ma zaf hewlîme. Çira zaf hewlîme? Wile, nê xalî, nê rengû ma vîneme, zerrê însan beno şen. Allah şima razî bo. Ma jî yem tîya, yanî weş o. Tîya cayê ma bol weş o. Ma wina zek to nêva, ma renganê weşa vînem, zerrê ma wa bîyeno. Zerrê însan beno ya, nîyo waya mi? Aynen. To nas bikerî, ti kam a? Ez Selma wa. Ez tîya Çermug di roşena. Îşte di qeçekê mi estê. Îna rişena oqil, kar xo qedînena, yena tîya xo rê. Allah qeçekê to to rê verdo waya mi. Amîn, Allah to ra razî bo. Selma, nika na dolim de, na deqa no çi çîyo ti virazena waya mi? Ena mînyatür halı ma vam, hereke halısı ya. Eya. Hediyelik olarak ma ê virazem, wina Haburman Köprüsü pa yazı kem. Îsme özel mesaj sîparîşî bêrê se virazem. Wina modelî dam ci, tîya de îşte îsim yazı kem. Yanî wina ma yem îşte pa sebrê xo am. Wile gorê şima zaf çîyo de rind o, cao de rind o. Ez ke hermet o, wile mi rê hên yeno. Rind ke qursê nîyanen, merkezo nîyanen esto, semen şima akerdo, hên nîyo Selma? Tîya bol weş o, wulay Allah qaymeqamî ra jî razî bo, o jî desteklemiş keno. Mudira ma jî bol rind a zaten. Ma yem tîya sebrê ma yeno, yanî keyet kes sixilme beno. Yanî, hunî. Allah şima ra razî bo. Nîyade Selma se va, vake ke haman haman cenî çê de nêvindê. Wile şima ke çê de vinet, qe nefes nêcêne. Coka ca ho de mevindê, bêrê. Bereketli bo wa mi, qewete bo to rê. Allah razî bo. Oho, maşallah. Ti çi virazena? Ez çit virazena. Çite virazena, kam rê virazena? Xo rê virazena. Xo rê? Yanî, lajê mi estê di tenê. O Heq to pê nêkero, ti bi xo hona domana genc a yaw. Diyarbakır, rew zewjîyenê. Ma jî rew zewjîyayê, qeçê ma estê îşte. Ti çand serrî ya? Ez 26 serrî ya. 26 serrî ya, di qeçê to estê. Allah to rê verdo. Allah razî bo. Keyne û laj? Lajê. Tu wirdî lajî. E. Keyna to çin a? Çin ya. Înşallah a zî bena. Amîn. Wile, keyna to çin a. Serê to jî hona qijî yê, jewna heqa to esta. Aynen. Vaze, vaze Çiğdem, nika to rê çi? Ez jew an, di an, hîrê an, ama di lajê to estê, Allay to rê verdo, ama jewna heqa to esta. Înşallah a zî linga mi xerîyena, keyna to bena. Înşallah. Zaten heqê Allah hîrê vanê. Heqê Allah hîrê wa. Coka ma vame ke şansê xo, talîyê xo, henî yo? Aynen, winî yo. Namê xo mi rê vaje, ti kam a? Songül. Songül, veyva tîya ya, keyna tîya ya? Ez keyna zî tîya ya, veyva zî tîya ya. Çand serrî yo zewejîya? 10 serrî yo. Maşallah, 10 serr de ti zewejîya? 17 serrî zewejîya. 17 serrî yê? Maşallah, maşallah. Ti zî lerze kerda. Çîyê nêbeno, wextê to, halê to ke rind o. Aynen, çok şükür, rind o. Îta Songül, no kurs de vajîme, çite virazîna, zewîna çi virazenê sima? Nakış virazem. Ondan sonra işte rîyê başına virazem, orxana virazem. Sonra namazlığı falan virazem. Çîyê ma hani dirate beno se am tîya derzem. Dima sohbet beno, ser o şim sohbet dinlemiş kem. Sosyal yardımlar oca ra yenê. Ti weş be, war be. Îta ra cenî rê an zî îyê ke tever der ê, yîne rê se mesaj dana? Aîleyê mi tebera esto, Îstanbul de estê. Her kesî rê selamî kena. Pêro mi rê bol rind ê. Estemolî rê selam vame. Rindîye wazeme. Hay maşallah. Ma ve xêr dî. Se kena, weş a? Durum senîn o, tiya ko ra yena? Ez kot ra nîn ke dayê, ez qe cayê ho de nêvinden ke. Ti şina kotî? Heme ca ra geyreno. Melmeket de vorî estê, çinî yê? Melmeket de vorê zaf a. To nas bikerî, hala ti kam a? Ez Sînag ra. Sînage ra, çiman de mi ser. Sînag ra, îşte ez o tiya nişeno ro, tiya Çermik mîyan ro nişeno. Îşte gelirê mi çin yo, ez o xwu rê îşte wina yeno, sebrê mi nîno keye de. A yeno tiya xwu rê oyalamiş beno. Îşte nînana virazeme ma yê. Alan bo roşeme. A bo îşte wina nîno wina her kes o çîyê virazeno îşte. Ya, wile zaf. Sima hên dest biçikê sima de, dest hunarê sima estê. Ez aye vajî dayê. Sima çira zaf çîyo de rind, çîyo de hewl viraşto. Ti namê xo kî mi rê vaze? Namê mi Emîna wa. Emîna wa, çiman de mi ser, sarê mi ser. Ti nika na dolim çi virazena? To dest de çi esto? Nika ez o nîno virazeno. Nî çik ê? Nê lîf ê. Lîf? Jew lîf çand roj de virazîna? Jew roj. Jew roj. Maşallah. Ma daye, yanî semen rotîş, mesela vajîme ju ke siparîş dê to. Ti virazena ci rê? Ha, virazeno. Jewê ci 50 a. Çîyê nîyo? Lay jî bîyê vay zaten. Eno jew la bîyo 25 mîlyonî. Wile zaf ewk o yanî, la bîyo va ama ti tayê ewk virazena. Ê, keso nêgêno, enî hende yanî sîparîşî danê, hende vêşî nêgênê. Ama 50 rê yê vanê bol o. Hû! Dayê Emîna, ti çi wexto yena tîya na qurs? Eno mengê vêşî, meng û nîm beno. Di mengî beno. Ez yena. Ti fina newe yena. Ma to rê çitur yeno, to rê weş yeno, nêno? Wilo weş o tîya, sebrê mi yeno, embazî estê. Ê ke ez kes çin yo tenya o. Ez a ke ez tenya sebrê mi nîno roşî. Ey, yeno tîya zeman ravêreno. Hem no jî winî jew yardim beno, hem jî sebrê mi yeno. Ana, ti weş be, war be, sima zî weş be, war be. Allah qeweto bido şima. Ez êndî şima ra xatirê xo wazen. Vatena to esta dayê, se vana? Allah to ra razî bo, caw teng nêvînê. Allah oxirê to açix kiro. Allah pêxember to ra razî bo. Ez lewnan. Suka Diyarbakır, Çermug de Adem merkezî derîme hona. Îta qisekerdiş, meymanîye nêqedîya. Na dolim zî koordînatorê Gülcan xanime leyê ma der a. Wazeme ke no merkez ser o, kursu ser o aye de qesey bikerîme. Ma ve xêr, demê to be xêr bo. Nayta de Adem koordînatorî 6 serrî yo ma nayta de. Maşallah. Evet, 2018 de. 2018 de tîya akerdo. Evet, aynen akerdo. Destek kaymakam ra, Sayın Vahit Yılmaz da destekçi. Vakıf müdürü ma Sayın Ebubekir Tekdemir buna destek dono ma. Ma jî nayta de bayanlara da zav rind kursa akerdi. Yani sosyalleşmiş benî, zav rind a. Wile zaf çîyo de rind kerdo qeymeqamlix û vakif. Ez jî teşekkürê xo ci rê vano, selam şaweno îna rê. Mamoste Gülcan, îta çand kursê sima estê? Nayta de 12 tene kurs ma esto. Hem Siva ra yenî, hem Değirtepe ra yenî. Nakış kursu ma esto, dikişi, halı kursu ma var. El sanatları hem Siva ra hem Değirtepe esto. Kur'an-ı Kerim kursu ma esto, spor salonu ma estê, ana sınıfı ma estê, ahşap şekillendirme kursu. Nayta de yenî, cenî yenî, cenî yenî se nayta de hîrê ya da şeş serrî lorekî ci estî se, hani kê de nêvindenî se, yenî nayta hem, yani cenekî nayta hani kurs, vakit geçirmişî, kurs vînenî. Aynı zamanda lorekî ci nayta de ana sınıfı de. Yani pîya yenî, pîya şînî. Xizmeta de rind a, sima kî emeg danê. Allah dua ve emegî sima nêkero. Weş û war be waa mi. Se vajîme, mesaj bidîme, selam vajîme. Ez endî to ra xatirê xo wazen. Pêro selamî kenê, cenî kê de nêvindenê, bêrê nayta. Bêrê nayta sosyalleşmiş bê. Hem bixebetîye, güzel güzel, rind rind bixebetîye. Bixebetîye. Aynı zamanda da o nayta de hani iş kenê se, oynayan, satış benê. Na dem de, na deqa ma onca reyna hona hona suka Diyarbakır Çermug derîme, wile destê ma qa yîta ra nêbeno ke ma Çermug ra şêrîme. Çinay rê Çermug ke va, çi yeno aqlê însanî? Awa germine, germike yena aqlê însanî. A sewet ra ma wazeme ke no germike çik a, çinay rê beno, çinay rê rind o, senê nêweşîye rê rind o, a ser o malumat bijêrîme. Nika no dem de lewê mi de bira Yunus esto. Yîta ju termal tesis akerdo. Wile seweta însana, seweta miletî, seweta nêweşîye xizmeto de weş, xizmeto de rind keno. Ez ci rê virênde van ke teşekur ken, weş û war bê. Ti xêr ama bername ma. Xeyr îman bê, şima zî xeyr amê. Çimanê mi ser, sarê mi ser, Heq to ra razî bo, Allah şima ra razî bo. Şima ra zî razî bo. To nas bikerîne, ti kam a? Ez Yunus Yıldız a, 1978 doğumlu ya. 1978. Ma winî vajim. İş adamı ya, bölgede istihdam sağlamış kena. Yani qandê istihdamî ma no tesîs akerde. Însanê ma tiya ma vajim istihdam sağlamış kerê, nan burê xeberê keydê xo ma vajim. Şima ça ra çitur doz kerd, ça ra çitur qerar dê ci no tesîs akerd? Zewjê, na awa germike zêde senê nêweşîye rê bena? Na awa ma tiya yê germ a, 14 nêweşîya rê faydeyê ci esto. Yani iltihaplı romatizma rê, romatizma rê, beyin ve sinir hastalığı rê, egzama rê, sedef hastalığı rê, yani kadın hastalığı rê. 14 nêweşîya rê faydeyê ci esto yanî. Ti zaf çîyo rind va, ez kî tika ra jê bira Yunus van ke, kamo ke bese keno, kamo ke otur keno, kamo ke xo rê şîfa geyreno, hîla hîla bêrê îta, na awa Çermug raştî kî zaf rind o, her çî rê derman o. Ez kî sima rê weşîye rindîye wazeno. Ti kî weş be, war be, şima ma kerdîme meyman, heqa xo helal kerê ma rê. Helal bo, şima zî helal kerê. Ma fina pawenê, çimal yenê jî bêrê, qapî ma açiq o. Helay o çeverê sima qe pa meno, weş û war be. Xatirê to. Rindîya, rindekîya Çermug wile zaf ma rê rind ame. Coka ra destê ma îta ra nêbeno. Ma hona hona mîyonê Çermug de gerîyayîş serîme. Nika şima zî vînenê ke leyê mi de jû pîya esto, jû merdim esto. Mi çim de mi rê zaf qîymetin o. Ez wazen ke no şexsîyetê muhîm sima jî nas bikerê. Mîkrofonê xo ken derg, hala o bira Sedat ma rê se vano. Bira Sedat, demê to bi xêr bo. Xêrî mîyan do waya mi, şima xeyr amey waya mi. Durumê şima rind o înşallah wa ke. Wile şikir, ravereno, îdare keno. Şima se kenê? Allah to ra razî bo. Wa ke ez 1980 de Çermug de mesela mi Anadolu Ajansı ra başla kerd. Dima Hürriyet Gazetesi, dima TRT muhabirliği mi başla kerd. Diyanet Vakfı üyesi başla kerd. Ez yüksek okul mezunîya. Moskova Leningrad Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mi qedîna. A şima zî amê sero çimandê mi ser. Ma kilm bibirnê, çunkî zaf emnê ma tayn o, wextê ma tayn o. Wile bira Sedat, ti xo hin weş, hin rindek xo ser o qesey kerd ke Allah to ra razî bo. Mi va şexsîyetê de muhîm o, mi çim de mi rê zaf însanê de muhîm o, ti weş be, war be. Ez çîyê to ra bipersî. Nika Çermug, Çermug ke va çi yeno aqilê însanî? Çermug de ma va mesela tirkî vanê pazar, tîya aslında mewlaxane o. Mewlaxane de zî ma vajê Çermug de vamî roşenê, gozî roşenê, gozê Çermug yanî, işkijê ci, pastêxê ci, sincixê ci, gozê ci, simaqê ci, tuyê ci, penîrê ci. Maşallah heme çî zaf weş o yanî. Nika Çermug ke va, mesela jew ke va Çermug, yanî çi çîyê Çermug meşhur o, çi yeno aqilê însanî? En verî ma vajê îsotê Çermug yeno aqil. Îsotê werdî. To fam ke? Ya. Dima zî ma vajê vamê ci yenê aqil, gozê ci yenê aqil, simaxê ci yeno, piyazê ci yeno aqil. Piyazê sînek mesela ma vanê, vanê şîrin o, vanê torbana birşê tîya. Awa şamikan vecenê, awa îsota vecenê. Xiyarê ci mesela meşhur ê ma vajê. Çermug no yo yanî. Wile, ez nêwazen ke no qesa biqedîyo, weş be, war be. Mesajê xo yo peyên bide, ez êndî to ra xatirê xo biwazî. Allah şima razî bo, Allah şima razî bo. Allah şima razî bo, Allah şima razî bo, waka Çîdem. Rind ke sima esto, Allah to ra zî razî bo. Hadi. Ewro kî ma ra honde. Ma se kerd, ewro ameyîme suka Diyarbakır hetê Çermug. Ma şîme dewu ser, miletê dewe, dewe de se kerdêne, ma hal heqatê dîne pers kerd. Tayê dewe de ma gerîyayîme, ora dima ma se kerd, suk de, mîyonê Çermug de ma esnafa de qesey kerd. Ma hermetu de qesey kerd, kamo ke rastê ma ame, ma têdîne de tayê zerrê xo bare kerd, ebe zerrî ra, ebe germên, ebe roştên ma yîne de qesey kerd, yî kî zerrê xo ma de bare kerd. Ma germike ser o kî qesey kerd. Çermug ke va, germike yeno aqilê însanî. Ez têdîne rê weşîye, rindîye wazeno, sima rê kî rindîye wazen. Ez son, reyna yen, reyna çewunê sima rê ben meyman. Hata o waxt sima bimanê weşîye de, bimanê rindîye de. Xatir ve sima.